Добро пожаловать в Егек Сен-Берини Курват, студия Татьяна Маркова. В Митик-Тенчик у нас слуга Сахасидн культурный гетигер Эльбех Белье Сабитилар, Терехнер Болар Туралар. Вот он аспект Султан Салан, Бейгера Эльбех Уларила Таслар. Буларила Тустернан, и тенне Икитенчик у нас слуга Сахасидн культурный Тустернан, Бейгера Бегунт Кепсира, Сахар Республика культурный, он духовный гетигер, министр Владимир Иванович Тихонов. Добро пожаловать. Добро пожаловать. Владимир Иванович Тихонов, 1964 жылға Унтар ауылының Көлхелене территориябеді. 1969 жылға Хабаровскайдағы Сударысыстыбанной педагогический институты. 2009 жылға Россия президентінен Россиядағы Сударысыстыбанной сұлыспы академиетін бітербеді. 1999-2003 жылғы Мене қаңалысы ұлығын Қорауы Тұртыс Колатығыр Вайнурығынан директор Хубиятшынан Томптор Майы Осколыларын Онна Майтағы гимназия директорынан үлләбеді. 2003 жылғын Унтар ауылығын өріққа управлениетін нашалыңыға. 2007 жылға Унтар ауылығын бағылығынан талылды бұта. 2014 жылғын Сақыр Республикетін культуратын оны дұқылынай хайдыетін министері. Культура үлігетінің қамнаға үрдәді дейбіт. Бұл қамнас республика ортақ қамнағар 101 тәңнің еқтәк. Бұл сұрық тәғет олы. Бұл 2012 жылға бұл дойду президенті Владимир Путин май үйдағы, үм үйдағы қастыраден отын рокабилдерінен жағал тақсан тұрар. Так, олан ол оған бұл ғылдар ұсылан тұқары бұл сатаны әйге үлігеттен қамнаған үддеті бара тұрар. Так, бұл бігеге әйге қамнаған үддетіге бұл аспыт 2-інші 17 ғылға бігеге лаппа ұлыған үддеті ұңы ғылынна. Так, ол күрдің ол дұрыжны карта бігетінен бұл аспыт ғылға бігеге культура әйгетін ортақамнаған республика ортақамнағаттан тұғым бір хенгетін нехтағы дейбіт. Так, ол сұрғу бігет олар дұбыт. Бұл аспыт ғылынан бігеге әйге үлігеттері қамнаға бігін түгінші 300-ке ғылковеке тәңнесті. Так, оның та бігет олар дұбыт дейбіт. Онтон бігеге іспетігер қайтар болаққа қолығыр бұл түйірін үлігеттерін қамнаға ортатынан түйірдің біз түгінші тәңнесті. Бұл бігеге бәйбіт тәрілтебіт, ғоздастыны тәрілтебіт орта қамнаға түйірдің әтті. Түхінчаға тәңнесті тұға біт. Бұл бігі үйірақ біт тәлітелері түрден әтті түхінча болды. Так, онтон бұл бігі бәйбіт тәлітелер біккенлері, ғызасын тәлітелер ортақамнастыра бүйген алта түхінчаға тәңнесті. Онтон республика үддінен бұл музыкарный школалар, оның искусство школарын ортақамнастыра алтуан бір түхінчаға тәңнесті. Енегінен ортатынан бігі бүйген үз түхінча. Бұған түгінші үсмеғі қамнағы тәңдәмет бігеті құрдаға толырды бүттен ағы біт. Так, онтон бұл бұл ғылға бұл тоқтыңы бастығы күніттен біге қамнағы республика орты қамнағын 101-ге тәңдәң еқтәк біт. Олата бігеге әйге үлігеттен қамнаға 6-10 түгіншіға тәк олығырға қолығырдан тәңдәң еқтәк. Бұл әме категорияның әме қайдар. Так, олын неттен бұл ақалат өтті, бұл ұй бастығы көніттен үйірбі біргенгі дылы үрдіқті сүрін персонал үлігеттер кендірі. Так, онына бұл көбі персонал онына салаячы өтті, түйет бірген ақалат жаға үрден беріқті. Так, онтон мұл сұстар бастығы көніттен бұл сүрін персонал үлігеттерін қамнаға ақалат өтті. Алтон біргенгі дылы үрден беріқтәк. Отылады бұл қамна структуралын беріқтәк. Так, бұл аспыт сылттан оны бойылғы ғыл ұратытыден қамнас үрдәхінігер әтір болдыққа. Бұл аспыт сылға бігеге сыл бүтітігер кәлімбет перрасшет ұңырым мұт. Тоқ бар ғылла қамнастарын бартын ғыл бүтітігер бігеге үлігеттер бітеттік сәрдебет. Так, онтон бұл бойылғы ғылға кейірі бітігер бұл ұй бастығы көніттен ұлата, болады бұл ұйда қамнастарын бұл бігі үлігеттер біт ұжы үрдәбет қамнағынан ұларға ұжы бігі документтерін бартын ұрын бәлем алыр бұд. Оның та бұл бігі жәмітігер бұл ғылға падарақ бұд дебі күдік болып сап. Нөңге ғылға пересшет ұңырын бұдтыра, бұл ғылғықтан ұжы үтекші бөбірген премьер үрдәбетінен ұлан келім бар ықтақтар. Оны бігі де министерство өттіктен тоғы бар документтер егер оның үлетін бартын ұрын бәлем алыр бұд. Пересшеттер ұрын бұд. Шөйерді. Қандық бағарар ұлысқан әлекке олық әргер кейіне культура жетті, оны скола дебітті.
Бүгін Сақасирин культуратын дейлері тоқ сүрінкі алғалақтары, оны қайдақ тұрдық көйбей. Атын культура әйгетін материнатық кенеске базата, білі сәвеске кемінген ұқылды оқтын ұлата, бүкендегі кемінерге ұлыханлық үбілімекі бұл қымталылы вақа тұрбұтыр отын мәлдіқ бол батақ. Ноғылғынан маран бұл бейіні ғылайыны ұлық кәлемінің кейде оқтын ұлата. Білі әрдеттен бейлері ұны көрімет ұлыстар бұл материнатық кенеске базылыра білген лаппа тұбысты. Так, оно было беги бывает тутен, было республика бюджет тутен, было беги бывает программа тихий на коренном мет, было санга тут улыбот культура делегер, так он на ремонт на мет, реконструкция на ипит, был лахтарнан беги скамейкатен, ол росси денятин, ол багун уотун кюхун звуковой аппаратуратен, он на белигинусе бу одежда сына динатора, бу сына сын хабытын, тугун материалларын беги берер курдук уже программанын үлләт ол робот. Так ол да халгы барыга. Так оно бу беги көмә бүгүтүнан бу федеральный министерство харситигар доулунчу дүгүлләнер биттен этиек бүтүн нада. Так бу аспыт икетинчи он хаттылга беги арас кайсканан көмөнү примерно 1 миллион ылды бит. Так ул көттөрүдө 40 болар эте. Он там был легенд сыллата, беги арас хайсканнан бу көмөнөлөр бутулата нихер бу федеральный министерствоттан. Так ол харчылар бу элбек ты клубтарыгар көмө бүгүтөн баддылар. Так онда бу беги беби театрдыр бүтөрүмө көмө бүгүтөн келдилер. Эмнеге бут бу федеральный министерствонун кытары кол бөлү бит улатта. Так онда бу федерация түттөн этер боллаха бу эмне болгонто уурулунда дей канада. Бу аспетилтан халан билген анал программа үлелер, бу тегерин, бу культуралдын жерлерин бөгөр көтөгөн бак прохугар. Так ол онол орон бат бу софинансирование төрөтүгөр ол орон бат бир күбүлөгүнгө кирсем дити көмөлөрү үйтөлүбүт. Саңа театр жетин туту дендо простор эрде. Так он бу тутулар театр кетиянын семин билим аңы тегеригер. Эсет хадарат токтона хакым барбын. Бу манна үтүү жылы программатынан өтүлө бит бара турар. Анан урут сагаланбыт культура жерлери тутулдан кийре туралар. Аспы жылга сетте культура жети тутулдан кийде бу программанын инвест программанын тутулдан усалданга кептенетигер эме дөөшүгө культура биега тутулдан бүттү. Ол күнөн баран бу үйрүлө быхмай кылдыта бу отура кеминен болуктак. Так оно тагынан бу муниципалитетлер бейлере үбіләнінер, әме объекттері тұтулыра әме бар болды. Так ол күрдік бұл сүнінен Алмаз Форинститтің ұлыстарын бағылықтыра дөші дөйдөнінер білген бары, пачеті бары дек қағып культура дейлерін тұтулырын ұшы қағыланынер, білген дөші дейлі тұтулы тұралылар. Так оны тұманды тәна қақым барымын бұл қаңласылуға бұл аспыцылға бәйтіні бүттен көрінен Улус бағылыға икке тәстәқ, сүрді өшігей таз, анығылың ұғылақ, іс обырдометі барыты музыкальный инструменті батын қатшен музыкальный ұшқоланы үлі әкілдерді. Иті құрдық бұл білген жөнсерге салалта местетігер өйденнер, бұл культурай кетігер сүрді өшігейдік болқымтан ұры болуылар, онына қатшыларын көрер болдар дені тәкпіндәді. Болқымтын ұрыларын ең мақталымын тедеқым барығын. Отынлық, онына бұл театр тұтуғыта денге әтеғіндің әсімін тұғатын әріқым барығын. Бұл федеральный программаға табиғи үстілін үлестіпі. Үлелі әміт жә бұл 2-ші он асылға жә хитен бұл 2 абиегі үбілетер күрдің бұл федеральный үпке келдерді бет. Так ол күрдің Так он сырдах усалдын улуғын нелектерігер тұтылдық та культура жерлерігер. Икі ғыл бұланынан бұл федеральный үйбінен, оны бұл бігі бәйбіт үппітінен қолбан әмейті объекттер бұланға кейділер. Онтан халғы чүріпті бақсыта, ондан нам улуғығар ошарақа тұрар, федеральный программа кейлер, культура жерлері бар болулар.
Бу Дальний Восток каганнаан бигити программа кенкил бетахпет Дальний Востоктан кимнан киделик онан табу биге бил ки бипитен сүдән үрәвит. Бу театр тутута денге Евразия муктарын япастарын киннәрәдән тутулу объект тутулу табырыктах. Та бу мен нәсере вот абарлан турар. Так бу асвытылга проектный офис уже терелән үләте агыланнан тех заданиета барта барды. Бу елгы елга проектный сметный документация та оңгылдан сетен. Изыскание тен барта баран бюджетах, он на нынче халтан уже сдутахал на кирем барихтах тен. И то бы гигерс вольговат тарелевите сюстегелгар, а на нан и табиект улхан набиект булохтах тен бит и те улени халаты бит. Владимир Иванович, он на бахалста бу кетенчо на аслга бит не тох улхан событиялар бели терехнер кутелдри. Вот им бастан туран бир улхан событиянан он улхан терехнен тиякун багравин бу иккис Тентериллер духовность форумын мин билетен техмин барымын. Та бу форуму тугун алтынни бүтүтүгөр биги буланныбыт. Так бу баста кетерген буньяктар уже бардылар. Так бу терегенге биги сылбыт турупот общественный бартын турурок такпыт. Олонно бу биги эйге үлеттере бары активне кетини ылыктактар. Так он отан бу дойду дүнен билдерили бит бу көгүлөгөн халаваллади. Так олонун биги онду тирегрен бит ити форум бүтөрөгөн игер эмие бу бени нелектертен улустартан терилтелер бититтен атын да терилтелертен колур итинник бу өйүнанын түмүнү комуюну колур биги кетеби бит. Онун же итини хүрдө улахан камсаханнар барыктары онду да бул бут бүтүүсүн дегенден тиемит ол алтын не бүтүүтүгөр. На манна югусе корак отим сэмбетине тебер колобурга дианет тахудан билгин торумнанар алта гайсканан бихите форуму тариянет тахтах бутен. Икки хинам балланан югаска кирбит улахан тарахендар бит барал бараллар. Толкуддук олон кобыты хаган бийл алдан улухугар ютабит уратылах. Урукку өттүгар бийне улухугар промышленный улушка гипит колобурдах бит. Та бу билгин республика соғыру өттүгар алдан улухугар промышленный улушка Беги торговлин уже терехендери белемнен, то не дюк тахмы гитех тахпы тен хылрук турар. Так он на тоха бу беги из аспасылга историческая парка халан турар. Бу федеральный программаннан была мгитинан тох Россия мин историям ден. Парк халан турар, ол ихигар сүлдө ошо идея тутулду бута. Так он на август 100 квадратный метр тен така иеннах бу сахарин сторита булухтах тугаздал белем турар. Так он бу кетинчи он асылга бу сахарин сторитин экспозициятын бегит материал комуемит, он турурухтах биттен улахан хуруптах бит. Так он конотон беги югаске кирбит кине фестиваль бит, он таханан бу театральный раз фестивальдер бит барихтахтар. Он отан бу олох санга көрүүгө эмне токтонуп көрсөп, бу Москвадагы консерваторияны кадары биги тоох сөбөлөй түшөрсөнөр бит. Бу кулун тутарыга Москвага барамбыт түшөрсөк бит. Үсөрүттөк культура министерството консерватория халалтата. Он Марш Николай Жирков эти үлөнү хевестен кини төрөбөт улуга бүлүү улуга. Анан биги бу Россия тамнах бу үрдүк үрек музыкальный үрдүк үрек студенттергер конкурс итехтах бат российской. Так онно условията бу биги бебит бу саха аймиларын пропагандаларын тахары куду болухта тибит салата. Оно тон Россия классиката, он андойду классикатын толруга эти конкурсту, оло бу бастакы конкурсу быйыл терин итехтах бат Москвага. Анан бир улган хоруктах бит. Анан биги үрдүк искусствотун өсө үрдүк тахымга тахарар бу ичеттер өсө билемдир курду ити сыл хоруктурар мәтиндик конкурска такса бит. Анан юнускай бе сүйсүрбе веселы болади. Так он то юнускай сүйсүрбе веселы гар ото билемдини бу аспыттан бара турар. Так он тон бу оюнускай сүйсүрбе веселы гар ото хылустан тухары бу мероприятия буланан алар. Так ол курдук кини бу айымлар гар. Так кини то натын сүйет ити онда бу Төрөбүт улуугар ыхтарахына так он бу Черкёктагы музей оюнускай бу музейин базатын бөгөргөтүү болуктак үйөтүтэхиндер өлөлөрүн буланан алар. Так чедеи курдук. Улахан мактал
Владимир Иванович интегрировался не ей. Ей бы ей ведь быть-то. Костюк Кадиров.